Shishilembar Peter Haggerty-i ashi, taküm ya aini aoba ka lir, aser nai aini aobaji meimrabang, na temeim nung tatem maka litsü. Life is a journey, and if you fall in love with the journey, you will be in love forever. Meimchir taküm kaji alima nung kendang alir, iba yongji nisung shiaya tiangluri temaba jenjang nung sempet tajung agütsür toktsü alir. Kechi koda aini aodang asenoki süshi aser chiyongtsü teperi renema bener aor, yamaji anogoshia asenoki taküm nung asalentong ajak renemer akümli wadang nung jajatsübaji tongtibang, kechiaser kodangang kechi ajurutsü asenoki memetet. Aini aodang renemer kümdanga aoba metem, anogoshia asen taküm tajungtiba nung tazükba agi alitsü iba o nungi asenoki angazükdi.